Һаумыһығыҙ, егеттәр, һаумыһығыҙ беҙҙе тыңлаусылар, ҡарап барыусылар, аҙна һайын көтөп тороусыларға барығыҙға да ҡайнар сәләмдәр һәм беҙ бөгөн сираттағы ултырышыбыҙҙы башлайбыҙ. Һәр ваҡыттағыса, һәр аҙнадағыса әлеге ултырышта мин Айгөл Леон, шулай уҡ Ишморат Хәйбулла һәм Руслан Сөләйман. Хәлдәрегеҙ нисек, егеттәр? Рахмат, иҫән һау. Үҙегеҙ, егеттәр, ҡыҙҙар. Бөгөнгө Аллаға шөкөр. вазғиәтте Айгөл, күреп күңелдәрегеҙ төшмәйме һеҙҙең? беҙ киреһенсә. Астағфирулла. Етмәй инде. Теге Ай. ҡарап ултырҙым да, Русофоб сайтына мине керткәннәр дип әйттем бит инде. Шунда яҙғандар бит мине ни өсөн керткәндәрен. Руслан Габасов менән Украина телевидениеһына интервью биргәндә Башҡортостанға төшәсәк бомбалар өсөн һөйөнөп ултырған тигәндәр. Уф, Аллам. Һуғышты кем башлатҡан, онотҡандар бит. Ул бит әле 1 йыл элек ул ваҡытта украиндарҙың андай мөмкинселеге юҡ ине. Ай. Мәйтәм, беҙ күрәҙәсеме, әллә инде былар тормозлармы? Тейеп, Кем бына алғараҡ ҡарай белә, алдан күренеп тора хәҙер, тейе, Шул уҡ властар теге алдан украиндар ниндәй адымдар эшләйәсәген дә белмәй. Беҙ ябай халыҡ, үтиктем теге профессор да түгел, бер нәмә түгел, алдан күрәҙә алып әйтә алабыҙ донъяның ҡайҙа китеп барғанын. Хәҙер теге тамағақтарҙы бирә башталар, бөтөнләй ғәләмәткә әйләнә бит инде хәҙер донъя. Улар ер өҫтөндә 10-50 метрҙа ғына оса. Тиҙ генә әйтеп үтәйем, нисә 1500, 2000, 2500 осҡандары бар, 900 километрына осалар. Оны бер ни дә ПВО тота алмай, сөнки ул аҫҡа ата алмай ПВО. И точность попадания 10 метр. И GPS нәмәһеҙ теге симкаһыҙ үҙенә-үҙе оса. Бер дә теге координаттарҙы кәртһәң дә әллә ҡайҙа барып. Шунан бөгөн теге ишеткәнегеҙҙер, Европала НАТО илдәренең бөтөн башлыҡтары йыйылды. Шунан теге Американың да һеҙҙән барды инде. Һин ебәрҙең микән? Һин ебәргәнең инде теге. ебәрҙем, беҙҙең һуғыш министры. Башҡа кемде ғәйепләргә һинән башҡа? Ныҡ ҡарарлы итеп әйтте, мына ысын әйткәндә, беҙҙекеләр тегендә шөрләй баштаны әҙерәк теге үҙҙәрен нисегерәк былай цивилизацион тоторға тырышаларына, хәҙер теге һүҙҙәре лә бөтөнләй икенсерәк була баштаны. Теге агрессивно һөйләшә башланылар. Ишеткәнегеҙҙер инде. Шуға хәлдәр ысын әйткәндә насарағандар насарая. Шо кешеләргә хәтерләтеп үтергәрәк инде, кем был бөтөн ошо нәмәләрҙе, ваҡиғаларҙы башлатты, кем ысынлап та ғәйепле, кем өсөн былар буласаҡ, кем өсөн беҙ бөтөн нәмәлә юғалтасаҡбыҙ. Ирҙәрҙе һуғышта, үҙебеҙҙең милкетте, мөлөктө, эште, шуға кеше дөрөҫ итеп аңларға тейеш, и дошмандың ҡайҙа икәнен белергә тейеш. Менә тиҙ генә ҡағылып һөйләп үтәһем килә. Бөгөн генә шундай хәбәр килеп етте. Беҙ бит инде беләбеҙ, йәшертен рәүештә срочниктарҙы армияға алыу бара, име? Теге 18 йәштән 30 йәшкә хәтле ҙурайттылар. Ә хәҙер бынан тыш яңы закон ҡарары менә ҡабул ителгәнме, юҡмы, уныһын әйтә алмайым. Әммә мобилизация урынына әле бит инде беҙгә теге һуғышсылар етмәй тиҙәр. Уның өсөн мобилизация эшләү кәрәк. Мобилизацияны эшләмәҫкә эшләмәү яҡшыраҡ булыр ине, сөнки халыҡтың ризаһыҙлығы ҡубарылыуы мөмкин. Ошо йәһәттән бөгөн Кремль яңы юл эҙләп тапҡан тип әйтәләр белгестәр. Бының өсөн мобилизационный резерв тигән әйбер булдырылған булған 2015 йылда уҡ. Һәм ул ҡайсандыр хеҙмәт иткән ир-аттарға үҙ теләктәре менән военкоматтарға барып, менә ошо мобилизационный резервҡа баҫырға тәҡдим иткәндәр. Һәм уларға ай һайын күпмелер сумма түләп тә барылған булған әле ул. Ниндәй сумма икәнен белмәйем, әммә аҡса бирелеп барған. Теге күптәр ана шул аҡсаһына бәлки ялланып киткәндәрҙер. Теге ул ваҡытта бит әле ул һуғыш буламы, булмаймы аңлашылмай ине. Гәрсә Украинаға уже бәреп кергәндәр ине бит инде. Һәм шу уңайҙан хәҙер уларҙы йыйыуҙары мөмкин тип әйтәләр инде белгестәр. Ошо резервтағы, мобилизацион резервта булған ир-аттарҙы, бәлки 30 йәштән 40 йәшкә хәтле ир-аттар булыр. Бәлки 30 йәштән 50 йәшкә тиклем ир-аттар булыр. Уларҙы һуғышҡа алабыҙ тип саҡырмауҙары мөмкин тиҙәр инде. Бары тик әйтәйек, 2 айлыҡ учениеға, өйрәнеүҙәргә йыялар ҙа,
Шунан һуң уже алар кире кайта алмайҙар. Иҫәпкә алһаҡ, украиндар да әйтә бит инде, беҙҙең белгестәр ҙә әйтәләр, бөгөн Россия армияһындағы һуғышсыларҙың пехотаһындағы ирҙәрҙең ғүмере 2 аҙна тиҙәр. Һуғышҡа керәләр ҙә 2 аҙна эсендә улар үләләр. Уның бик булыуы мөмкин, 11 көне учениеда булырға, 1 көне һуғыш яланында. Шуның өсөн теге 2 айға тип алынған, әйтәйек, учениеға тип алынған ирҙәр 2 аҙна эсендә Украина ерендә ашлама булыуҙары да бик ихтимал. Был осраҡта менә ошо юлды һайлаһалар, әгәр дә Кремлдә беҙҙең теге Россияның мөмкинселеге бар тиҙәр инде, 1 миллион кәрәк булһа 1 миллион һалдат, 2 миллион кәрәк булһа 2 миллион. Теге нәмә тип әйтергә дә белмәйем менә бындай осраҡта. Кемдең мөмкинселеге бар, сығып ысҡынырға кәрәк, әле сиктәр ныҡ итеп ябылып бөткәнсе, тип кенә әйтәһем килә. Сөнки менә ул 30 йәштән 50 йәшкә тиклем ҡәҙәрге кеше булды ниһә, уларҙың бит инде ғаиләләре, балалары, тормоштары көйләнгән, эштәре бар, әммә уларҙы аяп тормаясаҡтар тип әйтәһем килә инде. Ишетеүемсә, ул резерв 2 миллион тирәһе, ғәфү итегеҙ, Ишморат, бүлдем дә ҡуйҙым. Шунан теге ул списоктар күптән төҙөлгән, улар теге 2015-тә менән әле үҙе әйтеп үттем бит, военком менән сельсоветтар төҙөй Башҡортостанда. Миңә анда таныштар, улар әйтәләр. Шул глава, сельсоветтар һәм военкомат төҙөй. Шунан уларҙың хатта списоктарын әле яйлап ҡына нәмәгә, пограничниктарға ла ебәрә башлағандар, шо ФСБ-ға инде. Әгәр дә улар менә хәҙер ҡапыл мобилизация тип әйтһәләр, сығам тиһәләр, ул сыға алмаясаҡтар. Теге 2022 йылдағы мобилизация бар итнәр, хәтерләйһегеҙме? Шул ҡапыл башланғас 2 миллион кеше ир-ат сығып китте бит инде. Шуның тағы бер тапҡыр ҡабатланмауы өсөн ошо сараларҙы алдан булар теге нәмә уйлап башҡарғандар ти. Шуға әлеге ваҡыт кешене ҡурҡытҡылары килмәй. Ҡапыл мобилизация тип әйтһәләр, тағын властың булмаған абруй төшә бит инде. Ләкин бөтөнләй ҡурҡытмаҫ өсөн менә яйлап-яйлап ҡына эшләйҙәр ти. Шундай мин хәбәрҙә ишетеп ҡалғанмын. Беҙҙең теге рәсми рәүештә дәүләт бындай нәмәләрҙе әйтмәгәс, тегенән менән ошо ишетеп кенә хәбәр теге яңылыҡ ялабыҙ, үҙебеҙ анализ эшләйбеҙ, уныһы бик үкенес инде. Теге аҫтыртын ғына бөтөнләйенсә ҡурҡыныс итеп эшләйҙәр, теге подлый, башҡортса әйтмешләй. Нәмә инде, дәүләт үҙе шундай булғас, башҡа уларҙан теге һәйбәт аҙымдар көтөргә бөтөнләй кәрәкмәй. Шунан өҫтәр киткәнем. Әлеге ваҡытта Русияның һуғышыр өсөн һалдаттары байтаҡ. Шуны аңлар кәрәк. Кемдер әйтә бит, ҡарап ултырам. Ирҙәр бөттө, хәҙер һуғыш туҡтаясаҡ, һәр һуғышырға кеше юҡ бит. Ул әкиәт. Хатта теге бөтәһен дә саҡырмаһалар да, мобилизация булмаһа ла бит ул. Кеше әлеге ваҡытта бик күп ул. Әле һаман шул. Һеҙ әйткән резерв бар бит инде. Резерв ул ярай, уныһы теге кеше үҙе ҡасандыр ҡулын ҡуйған, оло баштары эшләргә тейеш ине. Мин мана нейҙәргә ҡайғырам ул, ҡәрҙәштәр. Йәш егеттәргә. Теге ҡарап торам бит инде. Нәҡ минең малай да шул йәштә бит инде бит. Теге ауыл егеттәрен йыйғандар да теге фото бит. Ҡайҙалыр торалар районда. Мына беҙ беләбеҙ бит инде. Ниндәй халыҡ, нисек йәшәйҙәр улар, нимә ашайҙар тигән бит. Мана ошо балалар үҙ теге тормошонда нимә күргән, ҡайҙа йөрөгән, нисә тапҡыр сит илдә булғандар улар. Мәскәүҙә уларҙың айында, бер айҙа тотонған аҡсалары күпме бит. Был бер нәмә лә күрмәгән теге бала саға бит, дөрөҫөн әйткәндә ул. Бөтөнләй бына ҡайһы бер чиновниктар бер нисә сәғәттә ҡулланған аҡсаларҙы улар бәлки йыл буйы әйтәләр, йәшәйҙәр шул. Мына шундай кешеләр. Ҡарап торалар бит инде, күҙҙәре ялтырап, былай теләһә нәмә һөйләйҙәр бит инде. Батыр булағыҙ, шунда барағыҙ тип. Балалар ҡыҫҡаһы. Беҙҙең балалар ул. Мына шуларҙы алып китәләр ҙә. Шуға ҡайһы ваҡыт ҡарап ултыраң да, теге ҡайғырып, берәй нимә яҙҙырайым микән, әйтәйем микән тип, аҙаҡ туҡтамай бит инде. Һаман әлеге лә баяғы шул беҙҙең балаларҙы, пылесос мәғфур балалар бөтөн ауылдарҙан. Мына иғтибар итһәгеҙ бит. Әйтәйек, берәй ҡалала, районда, исмаһам, мына глава администрацияның 3-нче ярҙамсыһы,
Мына шундайрак кешеләрде алак бит. Шуларның балалары бармай бит ул. Мына йыйыргайны ул статистика. Мына Башкортстанда күпме кеше үлде. Мына шуларның арасында атаһы үзе түгел, мына хатта бит атаһы нинди вазифа билә икән. Мына шуны тикшерү кирәк инде. Ул еңел дә инде. Теге таблица төзү инде бит. Мин уйлайм, мына исмаһам теге айына әйтәйек 200 мең акча эшләгән кеше, мына шундый кешенең балаһы булһа, улар бит береһе лә унда китмәне бит ул. Кемдер сакырды бит, береһе лә китмәне. Мана кемдер теге сәхнәнән сыгып унда йырсылар, интеллигент, белмәйм унда ниндидер теге билдәле кешеләр Башкортстанда. Улар бит үзләре береһе лә китмәне, китеп береһе лә үлмәне шунда батырдарса. Бөтәләр сакырып теге безнең шул яшь балаларды ниләр авылда теге шаңкып йөргән ирҙәр бит, хатыны булмаган шундый әҙерәк теге былай еббәргән кешеләр бит инде бит. Мына шундыйҙарҙы ҡыҫҡаһы һаман ни бар. Шуға мин нәйҙәр өсөн, ололар өсөн түгел ул хатыма, мына йәштәр өсөн ҡайғырам. Йәштәр өсөн, балалар өсөн. Бала инде ул ҡыҫҡаһы, 18 йәштән. Шулай, ысынлап та теге үлеүселәр исемлегендә 2004 йылғы, 2006 йылғы балаларҙың теге исемдәрен күреп шул хәтлем йөрәгем әрней. Теге минең баланан да бәләкәйерәктәр бит инде. Икенсе яктан теге йәштәргә әҙерәк өмөт бар. Бөтөн ғөмүмән Башҡортостанның йәштәр ысын әйткәндә һәйбәт ул. Беҙҙән аҡыллыраҡ инде теге әҙерәк ололараҡтараҡтан. Күп ҡыйыулыҡтары ла бер яҡтан бар. Бәлки күрһәтмәйҙәр, ләкин мына ҡайһы бер теге ваҡиғалар үткән аҙна булған күрһәтте бит инде. Хәтерләйһегеҙме? Мьянмарда башта теге хөкүмәтте алып ташланылар. Күбеһе йәштәрне, уны бөтөнләй теге актив организацияны йәштәр эшләгән ти. Шуан теге Мадагаскарҙы ишеткәнегеҙҙер, 2-3 көнлөк. Тоже хөкүмәтте алып ташланылар, вис йәштәр башҡарған ти. Сөнки йәштәр арығандар ти был халыҡтан. Шуан Питерда бер ваҡиға булды, уныһын да ишеткәнегеҙҙер бер. Инде әле стоп, әле инде бер группа бөтөн теге нәмәштәргән тыйылған группаларҙың йырҙарын йырлайҙарны. Шундай мощный, бөтәһе лә хор кеүек ятлагандар, йәштәр йыйылғандар. Шул әлеге мына теге беҙҙең теге әлеге лә баяғы Путин тураһында бит яҙылған, әллә инде бер теге рэперҙың йыры инде. Мин 2-3 тапҡыр теге артлы тыңланым, шул тиклем дәртләнеп йырлайҙар, шул тиклем нәфрәт итәләр. Именно теге шул әшәке полициялар килеп, шуларҙы һәр берешәр йыйып йөрөйҙәр ти. Беҙҙең теге Баймаҡ ваҡиғалары кеүек инде. 5000 кеше торғанда хәлдәренә килмәй, шунан теге эт кеүек берешәр өйҙән сүпләнеләр. Мына быларҙы ла әле шулай сүпләй башлағандар ти. Ҡурҡыныс хәлде, прям оят теге полицияларға ҡарайың, мына теге собаки режимы тиҙәр бит әле. Ну, ысынлап та шулай эттәр инде алар. Силовиктар эттәр, шуларның арҡаһында ошо бөтә нәмәлә тора. Ҡапыл нәмәләр ныҡ үҙгәреп китһә, 40-ка үҙгәрһә, беренсе дошман беҙҙең шул силовиктар буласаҡ. Шулай. Был уҙған аҙнала беҙҙең үҙебеҙҙең республикала теге юғалтҡан суверенитет көнө бит инде. Шулай уҡ 15 октябрь Татарстан хәтер көнөн билдәләй. Ҡазан ханлығын алған көн бит инде быныһы. Ҡазан ханлығы нимә тип әйтәбеҙ ул? Яуланған. Ҡазан ханлығы ошо яулап алыуҙан һуң башҡа барлыҡ төрки телле ханлыҡтарға ла көн бөтә һәм уларҙың да ханлыҡтары юҡ ителә бит инде. Ошолар хаҡында нимә уйлайһығыҙ һеҙ? Хәтер көнө бында һорағайнылар, яңыраҡ ҡына 1 минутлыҡ нәмә әйтеп китеп. Татар ҡәрҙәштәр һорағайны, яҙҙырҙым бит. Бына ҡыҙғанысҡа ҡаршы теге беҙ шулай тәрбиәләнгәнбеҙ. Нисектер татарҙар, башҡорттар һәр береһе теге үҙенең байрамдарын, билдәле көндәрен нисектер айырым үткәрә бит инде бит. Бына әгәр һораштырһаҡ кешеләрҙе, Башҡортостанда нисә кеше белә икән ул хәтер көнө тураһында, ошо Ҡазанды алған ваҡиғалар бит, нисек алғандарында, нисек үтергәндәр. Бына версия бар бит инде шулай. Теге татарҙар һөйләйҙәр. Исәнмесез дигән һүҙ ҡайҙан килеп сыҡҡан? Теге Ҡаҙанды алғандан һуң кешеләр тырым-тырағай үтереш, ҡырыш бит инде бит. Кешеләр ҡайҙандыр килеп сыға ла, теге урман араһынан бер-береһен күрәләр ҙә, исәнмесез, һин тере ҡалдыңмы тигән мәғәнәлә
Ана шулай ни, кыска ул версия инде, ул әлбиттә без аңлайбыз теге. Бәлки унан да килеп сыкмагандыр. Ләкин ошо версияның булуы гына ла әйбәт күрһәтә бит инде шундый теге куркыныч вакыйгаларны. Ул вакыттагы урысларны беләбез, ул Новгородта алганда хатта куркынычрак булган ул Казанга караганда. Шулай теге кыргандар бит инде. Ә без буның турында нимә беләбез? Казанды алгандан һуң безнең якка улар килгән бит инде бит. Ни өчен моны безнең татар кардәшләр безнең якка күп, чөнки шул вакытта килгәннәр, күсенеп бер карак, төпкәрәк Хас- яшенеп. Безгә уны белер кирәк, бит, өйрәтер кирәк, теге балаларга һөйләр кирәк. Чөнки был айрым-айрым тарихтар түгел. Был бер тарих. Без мөселмандар бит, бер-беребезгә теге тугандаш халык, ул түгел, кайдалыр ситтә яткан хуш түгел, ана уң кулды кырктылар, һул кулды кырктылар. Мана улар тәүдә, мәсәлән, бер кулды кырктылар, адак икенче кулды, һәм шулай тотышлай безне керетеп берделәр ошо урыс дөньясына. Руслан, фикерләрең бармы? Ну, ысын әйткәндә, мин үтиктән мәгълүмат юк, ләкин теге әҙмәт күҙәтә торғайным электе, хәтер көнөн элек татардар рәхәтләнеп үткәрә торғандарны, теге рәсми рәүештә дәүләт теге кимәлендә уҙғарыла торғанны, шунан теге ул нәмәләрҙә генә ҡалды, теге татар милләтселәрендә генә, ә хәҙер бөтөнләй һуңғы мына нисә 3-4 йыл эсендә бөтөнләй тыйылған тип ишеттем, шуға ул хәҙер көндө тик мына беҙҙең кеүек ситтә йәшәп, ситтә көрәш алып барған татардар ғына асыҡ итеп ҡотлап, асыҡ итеп бының турала һөйләй ала тип ишеткән. Бик ҡыҙғаныс хәл, әлбиттә. Шуға мына минеңсә Ишморат бик дөрөҫ әйтеп үтте, мин ул турала күп уйлаған да юҡ инде. Уларҙың ысынлап та боль тиҙәрме нисек, уларҙың ауыртыуы бер яраһы беҙҙең яра уларҙың яраһы. Теге Ҡуштауҙа ла күптәр килеп беҙгә ярҙам итте. Мин Татарстан килгән ишеткәнем бар, әҙмәт кеше даже хатта килеп иткән тип. Ғөмүмән беҙҙең илдә теге Башҡортостанда да татардар күп бит инде. Аруҡ ҡына процент буйынса улар гел беҙҙең теге движухаға ҡатнашып торалар бит инде. Беҙҙең комитетта ла теге исемдәрен әйтеп тормайбыҙ, ләкин теге башҡа милләттәрҙән дә кешеләр күп. Улар беҙҙең менән бөтөнләй һәм фекер, беҙҙең башҡарған эштәргә ҡатнашалар, бик әүҙем ҡатнашалар, улар күренмәһәләр дә. Шуға минеңсә был әлеге фекер, мәҫәлән, теге тарихты өйрәнгән саҡта ошоларҙы бергә бер теге канва эсендә нисегерәк йүнәлештә өйрәнергә кәрәк икән, мин хуплайым. Иншалла киләсәктә шулай булыр. Русландың теге әйткән иҫкә төшөрҙө. Ни тибет, хәҙер тыйғандар бит, теге бәләкәй генә халыҡтың өлөшө үткәрә, теге бабайҙар, әбейҙәр торған була бит инде шунда микрофон тотоп, теге хәтер көн тип. Элекке теге фотоларҙы ҡараһаҡ, унда ҡара-аҡ фотолар, унда бөтөн туп-тулы теге урамда хәтер көнө онотмайыҡ, ошо 1552 бит. Шунан аҙаҡ теге тора-бара ниндәйҙер бәләкәй генә нейгә әйләнгән митингка. Тора-бара теге нисектер Ҡаҙанның ситендә бер ерҙә үткәрәләрме ул тип. Мана шулай, ысынлап та ҡыҫалар ян-яҡтан. Теге йәштәр бөтөнләй белмәһен, иҫләмәһен өсөн. Быны белергә кәрәк, әлбиттә. Һүрәттәрен ҡарап, Ҡаҙанды алыу һүрәте бигерәк миңә оҡшай ул хат. Шундай теге бер мулла тора бит, Ҡөрьән тотоп бит, яу бара уртаһында шулай. Бер мулланың ҡыҙыҡ һүрәттәр шундай. Һүрәттәргә иғтибар итергә кәрәк ул ҡәрҙәштәр. Сөнки ҡайһы ваҡыт теге тарих ул тарих, ләкин моны күҙ алдына килтерер өсөн ана шундай теге мәшһүр һүрәттәрҙе белер кәрәк. Мин һүрәттәрҙе күргәнем юҡ, әммә һүҙ минең аңлауымса Ҡазан кирмәне эсендәге элеккеге Ҡазан алынғансы булған Ҡолшариф мәсетенең имамы Ҡолшариф тураһында һүҙ барадыр инде. Бүгенге көндә Ҡазан кирмәне эсендә төҙөлгән мәсет нәҡ шул мәсетте ҡабатлай бит инде ул теге ҡайтарып күрһәтте. Ниндәйҙер йылы ваҡытта төҙөп ҡалдылар ул мәсетте. Бик оҙаҡ төҙөлдө, әммә ул барыбер ҙа төҙөлөп бөттө. Ул беҙҙең Башҡортостандағы Уфалағы мәскә ҡарағанда инде. Мин ысынлап та менә был нисек ҙур сара булған ине ошо хәтер көндәре. Мин 96 йылда Ҡазанға килдем. Һәм беренсе хәтер көнөндә үк ҡатнаштым, шул килгән йылымда. Һәм һуңғы тапҡыр мин унда 10-нсы йылда ҡатнаштым. 10-нсы йылда беҙҙең
тыйыу инан да сыкмагыз, бармагыз, әле шуңа карамастан апару гына яшьтәр йыелган ине, әби бабайлар да килгәннәр ине һәм ул миңа калгач ул һуңгы елларының бере булгандыр. Азатлык мәйданыннан Пушкин урамы буйлап төшеп, Казан кирмәнендәге Сөембикә манараһына тиклем бару, йәяү. Теге максатыбыз бәйсезлек дигән олы тасма менән. Менә ул һуңгы елдар инде ул теге әле цветной төшкән фотографиялар, бәлки минем фотографиям да бардыр анда. Ни төшергән инем ул вакытта мин 10-нчы елда һуңгы тапкыр барганда. Ысынапта шул теге кәмүҙең, бөтөрөлөүҙең шаһиты булырга мәжбүр булдым инде мин. Без теге еш кына татар-башкорт мөнәсәбәтләре тураһында ла һөйләшербез тибез дә калдырабыз, бәлки бүген ошо хакта тема күтәреп китһәк, әйбәт булыр ине. Менә әле һөйләп үттем бит инде, минең гомеремдең күп өлеше Казанда үтте һәм Татарстанда яшәгәндә минең бер кайсан да, бер ниндәй дә һин башкорт дигән һүз ишеткәнем булманы. Теге һин шулай, һин булай, һин шулай башкорт дигән беркем булманы. Мин ундай һүзләрде бары тик безнең Башкортстан татарларынан гына ишетә торган инем. Һеҙҙең ниндәй фекерҙәрегеҙ бар? Был ни өсөн шулай Aa, әйтәләр? Ишморат, әйт. Тәүҙә беренсе абзацты әйтәйем бит. Мына ошо ер планетаһында башы эшләгән татар я башы эшләгән башҡорттан, мин ишеткән булманы. Беҙ ике халыҡ дошманлашып йәшәргә тейешбеҙ тигән. Уны теге баштары эшләмәгәндәр генә, ауырыу кешеләр генә әйтә ул. Мына беҙҙең араны тик шундай ауырыу кешеләр генә болғай. Я профессиональ фетнәселәр. Була бит инде шундай кешеләр. Уларға аҡса түләйҙәр, теге сысҡан һымаҡ ултыралар да ҡайҙалыр китаптар араһында, архивтарҙа ҡаҙынып, әллә нимә китереп сығаралар да, мин үҙем белә торғайным, хатта бер кешене теге башҡорттарға ҡаршы шиғыр яҙа ла гәзиткә апарып теге, уға аҡса түләйҙәр инде. Мына теге мына улар татарҙар араһында ла шундай кешеләр бар, беҙҙең арала ла бар. Улар хатта 0,1% түгел, белмәйем унда, 3-4 әшәке кешеләр ул һәр халыҡта була бит инде. Теге яҡтан бер 3-4 кеше, был яҡтан бер 3-4 кеше. Мана шундай кешеләр генә болғай. Тотош халыҡ, ул ярай мына Татарстанда алайыҡ, ул барыбер элек-электән теге ата-бабалар беләләр шунда йәшәгән ҡәрҙәштәр бит инде. Беҙҙең Башҡортостанда ул һәр бер татарҙы ҡаҙып ебәрһәң, унда нисә процентҡа башҡорт икән ул? Кемелер унда 100%, кемелер 50%, кемелер бәлки унда 5% буһа ла бит. Һәм шулай уҡ беҙ башҡорттар, мына теге бөтә ата-бабаларым да, әсәйҙәрем дә, өләсәйҙәрем дә башҡорт тип әйтерлек нисә башҡорт процент бар беҙҙә, Беҙ бит теге әйтеп бөткәнбеҙ, ҡатышып, мына ысынлап та бер халыҡ инде ул. Менталь яҡтан, иң тәүҙә дини яҡтан, был мөһим, тарихи яҡтан алғанда, дини, менталь, теге ғөрөф-ғәҙәттәр булмай бит инде шулай мына беҙҙең мөнәсәбәттәр араһында. Һеҙҙә шулаймы ни ул? Юҡ, беҙҙә әстәғфирулла, ул ярамай тигән. Булмай, беҙ менталь бөтәбеҙ ҙә бер-бер халыҡ бит инде. Беҙгә тәржемәсе кәрәкмәй, беҙ бер-беребеҙҙе аңлайбыҙ. Шуға уларҙың тарихы, беҙҙең тарих, уларҙың тарихы. Һәр ваҡыт теге шулай булған. Шуға мына шулай беҙ нисек бар, әле нисек йәшәйбеҙ, шулай артабан да булһын. Мин беҙҙә бер ҡасан да һуғыштар булмаған. Мына тарихты ҡараһаҡ, ҡасан унда шундай ҙур бәрелештәр, башҡорттар теге әллә нисә татарҙы үтергән, татарҙар башҡорттарҙы үтергән, ундай ваҡиғалар юҡ та инде. Беҙ ҡан ҡойошҡан халыҡтар түгел, Нашай, фетнәһеҙ артабан нисек бара шулай барһын. Уларҙа мин уйлайым, ниндәйҙер теге ҡурҡыныс хәлдәр башланһа, татарҙарҙа, белмәйем, ер тетрәү, ярҙам кәрәк булһа, беҙ мына нисек бер-беребеҙгә ярҙам итәбеҙ, беҙ уларға ла шулай ярҙам итергә тейешбеҙ. Беҙ уларға терәк булырға тейешбеҙ. Һәр ваҡыт беҙ булғанбыҙ бит инде терәк. Мана Татарстандың теге, нисек әйтәйем, ситкә шылып торорға, йәшенергә бер урыны, ул Башҡортостан. Беҙҙеке лә шулай булырға тейеш ул Татарстан. Шуға
Был беренче уйдар инде. Минең уйдар күп был туралы аҙаҡ әйтермен. Аҙағыраҡ. Руслан, Мен үҙ өлөшөмдө индердем, минең кәләш 100% татарка. Ишмурат, может, теге бәхсәсләшеп ҡара, 100 түгел тип. Ул әйтә, ул теге тарихы Стәрлебаштан бит инде. Шул Иван Грозный теге Ҡазанды алғандан һуң күп татарҙар бу яҡҡа күсеп килгән, шул күсеп килгән татарҙар ти. Шул олатайҙары һөйләгән инде, фәлән түбән. Теге Стәрлебашта бик нәмәкәй дан тотҡан нәмә булған бит инде, мәҙрәсә, Стәрлебаш мәҙрәсә, күп таранда барып уҡыған Зәки Вәлиди Салауатуллаев фәлән түбән. Унан һуң теге Ҡазанға, йә булмаһа Ташкент яҡтарына киткәндә. Шуға мин үҙ өлөшөмдө теге беҙҙең халыҡ-ара үҫеше өсөн индердем уже, но был һуңғыһы булмаҫ, Алла бирһә. Шуға мөмкинселектәр булһа, әлбиттә, быларҙы үтештерергә кәрәк. Так шаяртып әйттем дә, ләкин теге артып өҫтәрлек һүҙ юҡ. Беҙ бөтә нәмәне лә аңлайбыҙ, мына әле Ишморат әйтмешләй, аҡыллы кешеләр бөтә лә аңлай, бергә хәрәкәт итергә икән тип. Шуға теге фетнәләргә юл бирмәйенсә, ысынлап та донъяны дөрөҫ уҡып, ваҡиғаларын арт яғын күреп, бергә хәрәкәт итергә генә кәрәк инде. мин башта бер генә бер шаяртыу менән әйтәм, мен шаяртыу түгел инде ул, минең күҙәтеүем тормоштағы. Бында Өфөнән булған егет ҡыҙҙар менән таныштым, һәм телефон номерҙарын алмашам да яҙып ҡуям бит инде. Бер егет менән таныштым, мин йәш инде, яҙғанмын мин аны телефоныма, Рустик татар малайы тиеп. Шунан һуң теге ваҡыт үҙенең эштәре тураһында һөйләй торған инде, берһендә шылтыратты, мының хәлдәре бик яҡшы түгел икән, һөйләшергә, кәңәшләшергә кеше кәрәк. Килде минең өйгә, һөйләштек, аңлаштык, кәңәштәремде бирҙем, ярҙам иттем, ҡулдан килгәнсә кешеләр менән таныштырҙым. Шунан һуң икенсе тапҡыр шылтыратҡанда мин трубканы алһам, һаумыһығыҙ, Айгөл апай, ти. Әйтәм, ни булды? Мин бөгөн башҡорт малай, ти. Яҡшы-яҡшымы әйтәм, аҡыллы теге быҙау ике һыйырҙы имә, ти. На самом деле минең ти инде әсәйем татар, атайым башҡорт бит ул, ти. Был ҡайҙа яҡшы, ҡайҙа татар булып, үтә татар булып йөрөй. Минең янда бит татар булып булмай, башҡорт булырға кәрәк. Беренсенән, был бер ҡыҙыҡ итеп кенә үҙемдең күҙәтеүенә һөйләнем. Ғәҙәттә, әле һин Ишморат аны бик теге яйлап, майлап әйтеп үттең. Ғәҙәттә мин фетнәселәр тип ҡарамайым, аны төп фетнәсе мында Мәскәү. Һәм Мәскәүгә бик тә файҙалы беҙҙең башҡорт менән татарҙың зыҡ ҡубып тороуы, һәр ваҡыт берләшә алмауы тиергә кәрәк. Уларҙың берләшмәүе Мәскәү өсөн бик мөһим. Шуны әйтәһем килгән ине. Бында теге фетнәселәр бәлки әллә ни ҙур эш тә башҡарып сыға алмаҫтар ине. Мәскәү шул хәтлем ҡул уйнатмаһа. Бының турала дөп-дөрөҫ, хатта әгәр ҡараһаҡ, мына Өфөнән Ҡазанға нисек барып була? Һеҙ нисек йөрөй торғайнығыҙ? Мына Айгөл, һин ниндәй юл менән йөрөй торғайның? Мин башта поезд менән йөрөй торған инем. Өфөлә ултыраһың да 24 сәғәт эсендә Ҡазанда булаһың бит инде. Киске 7-лә Өфөнән сығып китһәң, икенсе көнөнә киске 7-гә барып итәһең. Уянып китһәң ҡайһы ваҡытны? Самарада. Мин әйтәм, туҡта, Самара ҡайһы яҡта һуң әле ул? Шунан һуң уянып китәһең Удмуртияла. Шайттереп беҙ теге ярты Россияны әйләнеп Ҡазанға килә торған инек. Китмәле хәл бит инде. Теге әйтеп урап йөрөгәнең инде бит. Шулай 24 сәғәт буйына. Әле яҡшы машина менән яҡшы юлдан 6 сәғәттә ҡайтып итәләр бит. Теге русса әйткәндә тупость бит инде үҙенә күрә. Мына ике яп-яҡын халыҡ бит, ике мана уйлап ҡараһаң, улар бит барыр әллә ҡасанғы замандан ике Русия ҡалаһы бит инде. Урыҫ ҡалаһы түгел, ләкин эсендә ошо ҙур илдең ҡалаһы. Юлдарҙы күрәгеҙме, нисек яһағандар? Теге ҡайҙалыр урап барыр кәрәк, теге тура ғына поезд юҡ. Ниңә самолет ебәрмәҫкә, мәҫәлән, осаҡ? Мин заманда ҡайта торғайым, теге ҡурҡыныс осаҡ менән Өфөнән Биләриткә шалтырап, Ан-24 тибет. Был үләмме, ҡаламмы тигән һымағыраҡ бит. Ҡурҡып ҡайтты инде, 2 генә сәғәт. Унда мулла булып киткәнең инде, самолетта ултырғанда. Шулай, ысынлап та. Ҡыҫҡа ғына ял биргәйнеләр гимназияла беҙ шул.
Акча бар инде, кайттык та киттик бит инде, шулай осак менен. Шуны ук ебәргә булган бит инде Казанда, ибет. Менә әйтһендәр, мәсәлән, ике бер-береш халык йөрөһендәр бер-беренә кунакка теге осактар оссын 3 сәгать сайын. Юк бит, күрәгезме, ничек юлдарды боргылап, менә шулай итемән, хәйләкәр ул урыс дөньяһы. Теге бөтә нинди яһалма рәвештә кәртәләр куярга була, куеп беткәннәр. Шулай да инде. Шул теге Мәскәү фетнәсләре. Әһед шундый, әһед бындай. Әһедең ике хәрефегез алмашный, икенче төрле. Әһедең әйтелеше икенче төрле. Машайны безне болгагандар ул. Шуга менә теге тарихты өйрәнгәндә лә бит. Ничектер менә Башкортстан тарихы. Әйтерһең, менә эргәлә бернинди нидә булмаган, дуслар булмаган. Теге тик бер генә уларда ла шулай ул, өстен әйткәндә. Менә татарлар тарихын өйрәнгәндә ул ничектер бер тотош нәмә итеп өйрәнмәйҙәр бит инде. Һәрбер халык үзенең генә теге юлын, ваҡиғаларын, менә шуға иншалла киләсәктә теге дөйөм тарих иғтибар итһәгеҙ, Зәки Вәлидиның китабын беләгеҙ ҙә инде. Нимә тип аталған? Төрөк тарихы. Төрөк. Теге һөйләштәре береш булған халыҡтарҙы улар ул ана шулай атаған. Менә ул бер тотош халыҡ бит инде. Ул заманда әлбиттә теге Казанда сығарырға кәрәк булғас китабын, ул мәжбүр булған теге. Нисек китабы аталған? Татар төрөк тарихымы тип беренсе атамаһын әйтәм инде. Татар тарихы. Шулайыраҡ менә. Былай әлбиттә яһалма рәүештә улар әлеге ваҡытта ла беҙ булдырабыҙ, беҙ һәйбәтерәк булдырабыҙ тигән менә шулай юҡ, беҙ бергә тип күберәк нисектер теге атрибуттар эшләп, ике флагтың теге ҡул бирешеп торған, ике кешенең теге ҡосаҡлашып торған, mana шундай тренд булырға тейеш, минең уйымса, беҙҙең арала. Нығытыр кәрәк ошо дуҫлыҡты. Тағы бер дә әйтәм, уларҙың ниндәйҙер ҡыйынлыҡтары булһа, беҙ булырға тейеш беренсе терәк. Мин хатта уйлай торғайным, шул теге хәтер көнөнә йыл һайын ебәрергә башҡорт атлыларын йөрөһөндәр шунда теге Казанда теге. Әгәр киләсәктә инде ул хәтер көнөнә ул башҡорттар күп автобус менән барырға тейеш, минең уйымса. Бергә теге байрам итергә түгел, билдәләргә. Ул хәл булды, әле Артур Иҙелбаевлар ваҡытында, заманында атҡа менеп башҡорттар килгәндәр ине. 90-нчы йылдар башында был, 94 йыл булдымы икән, 95, мин килгән. Мин шуны әйтәм, шуны күргәнмен ул фотоны, ул ғәҙәткә әйләндерергә кәрәк уны бит. Башҡорт байраҡтарын тотоп, ул аттар менән Башҡортостандан уҡ бармағандарҙыр инде, бәлки тегендә берәй ерҙән алғандарҙыр тип уйлайым, белмәйем. Төгәл белешкәнем булманы. Яҡшы. Беҙҙең ваҡытыбыҙ бар. Менә бу башта беҙ тиҙ генә үтеп киттек тә, тағын Өфөгә төшкән ни тураһында әйтеп һөйләп торманыҡ. Һеҙ берәр төрлө яңылыҡтар күрҙегеҙме, ишеттегеҙме? Хәбиров бит инде үткән айҙа уҡ яңы теге ҡарар ҡабул иткән ине, бер ниндәй фото-видео төшөрмәҫкә. Әммә был һуңғы прилеттан һуң да бер ниндәй ҙә хәбәр бирмәне ахыры Хәбиров, яңлышмаһам. Ҡарағыҙ, мин нәмә тураһында еще тағын бөгөн уйлап йөрөнөм. Хәтерләһәгеҙ, погром, перестройка тигән һүҙҙәрҙе рус теленән теге донъяуи телдәргә керттеләр бит инде. Аларҙы хәҙер тәржемә итмәйҙәр. Шул һүҙҙәрҙе ҡулланалар, нисек бар. Миңә ҡалһа, хәҙер беҙҙең был прилет тигән һүҙ ҙә шулай уҡ донъяуи телдәргә керер ул, име? Беҙ уны хәҙер башҡортсаға да тәржемә итеп тормайбыҙ. Прилет. Прилет. Мин видеоһын ғына ҡарап торайым яңыраҡ. Нимә көлкө унда. Дрон осоп китеп бара бит инде. Аҫта егеттәр йөрөп ята. Ҡарамайҙар ҙа, бер-бере менән ҡосаҡлашып, ҡул бирешеп, кеше ҡәҙимге нәмәһе ҡабул итә ул. Тимәк, киләсәктә ул берәү түгел, өсәү осоп йөрөһә лә шулай халыҡ йәшәрткә торор. Торалар шунда, машиналарының эргәһендә һөйләшеп, тәмәке тартып, ҡул бирешеп шулай.
Кстати, нәмәкәй тураһында, уны яҡтыртыу тураһында Айгөл дөрөҫ әйтеп үттең. Мин теге ҙур телеграм каналдар бар бит әле, Башкирия онлайн кеүек, анда 160-200 мең кеше утыра. Шуларҙың береһендә лә ул видеолар юҡ. Опасность БПЛА ғына хаҡ булығыҙ тип нәмәләр сыҡты, посттар, ләкин шул осоп барғаның бер видео ла юҡ. Шуға күрә мин уны белмәй йөрөнөм. Бына иртәнсәк атҡандар икән, мин бында көн һайын иртәнсәк ҡарайым да береме лә булмаған. Нисек була икән тип ҡараһам, шунан теге YouTube'та тыңлап йөрөгәндә әллегемдә ишетеп ҡалдым. Ана бөгөнгө көн опять Өфөгә дрондар һөжүм иткән. Шунан теге фотолар күренеп ҡалды бит инде, тағы нәмә янғын башланған. Шулай инде. Беҙ ысын әйткәндә бының турала күптән һөйләп барабыҙ. Күрҙәсе тип әйтмәгеҙ, ләкин Украинаның бер тактикаһы бар икән. Улар бер тапҡыр аталар да, бер тапҡыр ҡалдырмайҙар. Икенсе, өсөнсө тапҡыр контрольный выстрел в голову делают. Шуға беҙгә кешеләрҙең йәне асыуҙары килһә килһен, килмәһен, ләкин беҙ үткәндәге тапшырыуҙарҙа әйткәнбеҙ. Уфаға тағы 2-3 тапҡыр төшәсәк. Шунан Омсты барып бөтөрһәләр, сөнки Омск иң ҙур завод. Унан һуң ҡыҙғанысҡа ҡаршы хәл ныҡ хөртәйәсәк дип, ныҡ хөртәйәсәк. Хәҙер ана Феодосияны күргәнегеҙҙер бит теге Крымда. Иң ҙур нефтебаза анда нисә 36 контейнермы, 29-ын бөтөргәндәр тип, шартлап бер-береһенә теге янғын береһенән икенсегә күсеп барып, бөтәһе лә шартлап бөткән. Андағы теге местный гауляйтер исемен онотоп торам. 2 однолик через неделю вопрос с топливом решим тейне, хәҙер навечно нерешаемый. Шуға теге мына әҙерәк теге мәсьәләне киңәйткәндә, Трамп әйтте бит әле бер нисә 3 атнайлык булды микән, теге Путин менән күрешкәндән һуң тегенең әҙерәк кем икәнен, может аңлапмы, может уйын булғандыр, белмәйем. Әйтте бит инде, Украинаның Крымды ғына кире тартып алырға түгел, хатта юҡ, үҙ генә әлеге ерҙәрен түгел, хатта Крымды ла кире тартып алырға мөмкинселеге бар тине. Мына уйлап ҡарағыҙ, һәр Крымда бөтөнләй бензин булмаһа, онда бит инде бөтә нәмә туҡтай, хәрәкәт туҡтай, кешеләр унан кире күсеп китәсәк, сөнки йәшәү мөмкин түгел. Шунан шул уҡ утрау, ярым утрау буш ҡалһа, онда бушлай барып алырға була. Шулай бит инде. Бәлки ысынлап та шулай булып ҡуйылалар. Булып ҡуйыла. Теге алынған бөтөн, бәлки теге тартып алынған ерҙәрен украиндар кире тартып та алырҙар. Ундай ихтимал да бар. Шуға инде мобилизация менән хәҙер башланырға тора. Теге әле яуланған теге нисә 500 мең кешеңдең ҡорбан итеп яуланған 2-3 ауылдың һаҡлап ҡалыр өсөн, шунан теге Европаға әллән теге бармаҡ күрәтеп тырышалар бит, белмәйем уны нимә менән бөтөр. Шуға кешеләрҙе хәҙер ялдап, уларҙы ла теге ҡорбан итергә ниәттәре инде үҙҙәренең шул нәмәләре өсөн. Нисегерәк әйтергә? Теге эголарын бөтөнләй, нәфистәрен бөтөнләй тыя алмағас. Кеше бармаһа... Руслан, бөгөн һинең связиң насарыраҡ, ҡатаһың да ҡалаһың. Канада артта ҡалған бер ил бит инде, нимә эшләйем? Мин һеҙҙе мына яртыһын ишетмәнем нимә һөйләгәнегеҙҙе. Шуға теге ҡабатламайым тип, теге нәмәгә уйлап ултырам. Һеҙ әйтеп үтһәгеҙ ҡайбер мәсьәләне. Беҙгә генә ҡатмай, һиңә үҙеңә лә ҡатамы ни шулай? Интернет $80 айына, связь ужасный. Нимә эшләйем? Шулай инде. Былай тынысланырға уйламай ул һуғыш ысынлап та. Трамп та хәҙер әйтә бит инде бит. Аҙна һайын берәй нимән һөйләп тора, ҡурҡытып. Индия нефтте алмай башлай, унда Ҡытайҙы ла алдыртмайым тип бит инде бит. Күргәнегеҙҙер ул. Шулай. Былай һуғыштың бөтөүенә бара тип әйтеп булмай, әлбиттә. Һаман теге ҡыҙа бара, бер нимә лә тынысланмай ул. Шуға нимә? Бөтәһе лә һығымталарҙы үҙҙәре яһаһын. Ҡаҙаҡтар фураларҙы үткәрмәй, күргәнегеҙҙер уныһын да, бит. Нәмәне? Ҡаҙаҡтар Рәсәйҙең фураларын үткәрмәйҙәр, ентекләп твист етеп тороп ҡарайҙар, меңәрләгән фура йылып киткән, кешеләр икешәр аҙна торалар, хәҙер теге сиктә Рәсәйгә күсә алмай. Сөнки эсендә теге ана теге һуғышта ҡуллана алырлык бер ниндәй ҙә теге нәмәләр, компоненттар булырға тейеш. Шуға нәмә инде, шуға кеше генә ҡала, хәҙер теге ракетта эшләй алмаһын, кешене ебәрергә кәрәк бит, опять шул мобилизация кәрәк, ҡулына теге автомат тоттороп элекке. Шулай. Экономика менән сәйәсәтте, иҡтисадты бит инде хәҙер бик күҙгә күренеп
түбән тәгәрәй тиҙәр. Һуңғы яңғылыҡтарҙы күргәнһегеҙҙер инде ул, әйме? Беҙҙең бөгөнгө осрашыуҙа гел теге әкиәт һымаҡ хәбәрҙәрҙе тикшерәбеҙ тип әйтәйем инде. Ул депутаттар тәҡдим итәләр ауыл халҡын тағын да ярылландырырға, балалар тапһындар өсөн. Менә әкиәти ишетелә бит, тиме? Ай, Россия халҡы ярлыланырға тейеш, шулай булмайынса, теге демографик яҡтан үҫеш булмаясаҡ тип әйтәләр бит инде. Нимә, махсус рәүештә уларҙы ярлыландырасаҡтар, что ли. Беҙ бында сөйләшеп халыҡты ауылға ҡыуып ултырабыҙ, ә улар ауыл халҡын ярлыландырабыҙ тиҙәр. оят прям. Ишеттегеҙме? Нисек уйларға, улар Ай, мин халыҡты ишеттем ул оны. байытырға уйлар. Кистәгәдән. Ишеттем. Көндән көн абсурдыраҡ хәбәрҙәр бит инде, ҡарарҙар, тәҡдимдәр, шуның хәтле. Демография тураһында бына айырым һөйләшергә ине ул бит ул. Башҡортостанда ла кәмегән бит ул. Теге балаларҙың тыуыуы. Мин уйлайым, был күберәк теге урыҫтарҙың һаны кәмеү баралыр ул. Сөнки башҡорттарҙың кәмемәй ҙә инде һаны уҡаттым. Бына шулай. Был бының турала айырым һөйләшеү үтергәрәк, ни өсөн теге балалар артмай. Ул депутаттарҙың теге тәҡдимдәре бер нәмә, тормош икенсе төрлө бара бит инде ул, дөрөҫ. Шул. Мәктәп ҡыҙҙарынан да бала таптырып ҡаранылар. Уныһы килеп сыҡмағас, теге ауылдарҙа кеше ярлы халыҡҡа барып иттеләр. Аптырак инде, ысын әйткәндә. Шундай кешеләр нәмә ултыралар, депутат булып ултыралар. Әҙәм мәсхәрәһе инде, ысын әйткәндә. Әле былай барҙы ниһә, Руслан? Һин күптән теләгән законды да ҡабул итерҙәр әле Мәскәү депутаттары. Башҡа анда вариант ҡалманы шикелле. Анда 2 түгел, 4-әү, 5-әү таратырға кәрәк буласаҡ. Ниндәй законда әйтәгеҙ? Әйтеп китегеҙ. Күп ҡатынлыҡ тураһында. Ҡатынлыҡ. Ишморат, как муфтий утвердит, үҙенең ҡултамғанын ҡуйып ебәрһә, бөттө инде все. Юҡ әле ул, беҙ ҡайтҡансы әле бында Россия бөтә башлағансы. Мындай тем менән барһалар, алар күп ҡатынлыҡты үҙҙәренең диндәренә лә индерерҙәр, моғайын. Түгел тип ҡарап тормаҫтар. Минең уйымса, ул иң аҙында тыйылырға тейеш түгел ундай нәмә. Ҡайһы бер илдәрҙә тыйылған бит инде ул, бит. Уны тыйырға ярамай. Улай кем теләй, әлбиттә. Халыҡтың артыуы өсөн һәйбәт бер сара. Тыйылмаһа ла, ул теге закон булырға тейеш түгел тип һанайым мин. Мин шундай олама нәмәләр ишеткән инем ул шул Ҡазанда. Ҡазан тураһында 15 йәшлек ҡыҙҙы 60 йәшлек бабайға биргәндәр, икенсе ҡатынлыҡҡа атай-әсәһе риза, теге көсләп тиерлек, быныһы да риза булып ултыра, ти. Менә ундай әйбер булырға тейеш түгел ул, ниндәйҙер ограничение булырға тейеш. Эш педофилияға китергә тейеш түгел. Риза ул. Йәш яғынан сикләү мөмкин. Хатта теге закон яғынан ул. Сөнки үҙебеҙ аңлайбыҙ ул, замандар үҙгәргән бит. Йәш яғынан мына ошонан күберәк булмаһын, бынан әҙерәк булмаһын тип теге. Ҡыҫҡаһы ул, ярай, беҙ әллә ҡайҙа төшөп киттек киләсәктә. Менә мин тағын бер нәмә уйлап йөрөгән инем. Был Салауат Юлаевтың һәйкәлен алдылар бит инде, име? Ҡайһы бер шовинистик телеграм-каналдарҙа Зәки Вәлидиның теге урамына бәйләнеү бара әлеге ваҡытта. Уны да кире исемләүҙәре мөмкин тип уйлайым мин. Һәм кисәгенәк ғүмер булмаған спорт яңылыҡтарын ҡарап ултырҙым да, Салауат Юлаевтың ниндәйҙер башҡа бер команда менән уйнаған да 4-1 иҫәбендә еңелгән. Һәм әлеге Салауат Юлаев командаһынан иң яҡшы уйынсылар Арсеналға китә тип яҙылған инде. Ҡайһыҙыр 2 командаға китәләр инде, 2 йәш талантлы уйынса. Мин шундай фекер килде әле башыма. Был ни өсөн шулай эшләнелә икән ул? Элегерәк бит инде Салауат Юлаевтың теге профилен алып ташланылар уларҙың костюмдарынан, ниме? Хәҙер мәйтәм былай тиреп банкротҡа сығарырҙар да бу команданы. Шунан һуң теге йүннерәк уйынсыларын һатып бөтөп, бөтөнләй банкротҡа сығарып, яңы команда йыйып, яңы исем менән уйнай башлар микән Өфө хоккей командаһы тип уйлап ултырҙым әле. Был хаҡта нимә уйлайһығыҙ? Теге был беҙҙең
тарихи билдәле шәхестәребезне юк итү бара бит инде. Бында ни өчен әле ул хоккей командаһы акланып калырга тиеш? Шулай түгелмени? Тиздән ул Салават районын да, Салават калаһын да исемдәрен үзгәртүләре мөмкин. Түгелме? Мен Мин шуны әйткәндә, тәүҙә әйтәйем. Ярай, давай, Руслан давай. әйтәй. Руқсат. Мин бит Хоккейді инде әҙерәк бына яҡынданыраҡ. ике аҙна буйы бит әйтәм, теге шуның турала һөйләйем, теге һәйкәл тураһында. Кешеләр аңламай бит, ул ҡайһы бер бәндәләр киләләр, ни. Ул нимәгә һәйкәлгә ул фәлән дә тип теге аңлатыр кәрәк. Ул әлеге ваҡытта һәйкәлдәр менән көрәшмәйҙәр улар. Улар тарих менән көрәшә, исемдәр менән көрәшә. Бәлки, ниҙер, программаларына һалынғандыр. Мәҫәлән, киләһе 10 йылда булмай, әйҙәгер 20 йылға һуҙайыҡ. Теге Заки Валиди урамын, мәҫәлән, киләһе 5 йылда түгел, 10 йылдан булырға тейеш түгел, мәҫәлән. Салауат ҡалаһының исеме 10 йылдан түгел, 20 йылдан, мәҫәлән, юҡ булһын тигән. Улар бына әлеге ваҡытта, ҡәрҙәштәр, һүҙҙәр менән көрәшә. Һүҙҙәр менән, бына шуны аңлағыҙ. Суверенитет тигән һүҙҙе юҡҡа сығаралар, сығарҙылар. Заки Валидиндың исемен юҡ итәләр, мәҫәлән, яйлап ҡына. Тора-бара, әлбиттә, теге бөтөнләй Салауат тигән исемде. Бына күренеп тора ла, нисек һеҙ аңламайһығыҙ? Ул килеп, теге әллә тупой комментарийҙар яҙып китәләр. Бына ҡара, улар һүҙҙәр менән көрәшә. Теге Ағиҙел майҙаны тип аталамы әле ул? Теге элек нимә тип аталғанын белмәйем. Әле һораулама бара бит. Тауыш бирәләр, Троицкая тип атарға. Ул шундай канал бар бит, беҙҙә теге Русская Башкирия тигән. Уларҙың мына эштәре нимәлә? Быны шулай алмаштырайыҡ. Был урамдың исеме элек шулай тип аталған. Был, мәҫәлән, ҡасаба элек урыҫ ҡасабаһы булған. Ҡыҫҡаһы, тоталь рәүештә, тулыһынса юҡ итергә. Теге бер исем дә, бер атама ла ҡалмаһын башҡортса, бер шәхес тә иҫтә ҡалмаһын, бер теге һәйкәл, мәйкәл, бер нәмә лә ҡалмаһын. Бына уларҙың маҡсаты шундай. Киләләр ҙә ниндәйҙер теге бер бәләкәй генә мәсьәлә тураһында һүҙ көрәштерәләр. Бына бөтөн стратегияны аңлар кәрәк. Уларҙың стратегияһы нимә? Ана теге республика көнөнә ролик сығарғандар бит, һеҙ ҡарағанығыҙҙыр ул. Бер ҡыҫҡа ғына ролик эсендә әллә 4 тапҡыр күрһәттеләр ул теге Шайморатовты, йәнде көйҙөрөп. Теге китерәләр ҙә тығалар, китерәләр ҙә тығалар. Теге Шайморатов, аҙаҡ теге аҫта таға яҙылған бит инде. Республика көнөндә теге бәләкәй генә балаларҙы 600 Шайморатовец ҡабул иттек, имеш. Күрҙегеҙме? Беҙ әйтәбеҙ теге мобилизация, фәлән, улар хатта әлеге ваҡытта 12 йәшлек балаларға тотонғандар. Уларға 6 йылдан ни була бит инде? 18. Һеҙ бит Шайморатовец, беҙ башҡорттар сигенә белмәй бит ул, әйҙәгеҙ һуғышҡа. Бына ҡайҙа маҡсат. Нисек халыҡ шуны аңламай ул? Эргәлә торһа йыға уғыр инем, дөрөҫөн әйткәндә. Бына киләләр ҙә әле инде яҙалар, комментарийҙар. Халыҡ аңламай нимә менән көрәш барған. Улар таштар менән генә көрәшмәй, урамдар менән. Улар ни менән, бына рухи, беҙҙең донъя, менталь, яҡтан беҙҙе юҡ итергә тырышалар. Килешәм. Руслан? Әйтеп өҫтәйем, Ишморат, бына ысынлап та халыҡ аңламай. Мине был аҙна икенсе чаттан алып ташлағандар, әйттем бит инде, минең ишетеләме тауышым? 3 чатта ултыра инем. Иң алда теге Хәлил мәктәбендә әҙерәк уҡып үткәнем, Әбйәлдә. Шунда 2 генә класс уҡыһам да, унда чатта ултыра инем. Ҡараһам, 2-3 аҙна элек күреп ҡалдым инде. Ҡараһам, мин чатта юҡ, береме лә күрмәйем. Теге классташтардан теге личкаға яҙып һораһам, Руслан, анда кемдер һинең видеоңды тапҡан, ти, Рәсәйгә ҡаршы һүҙ тотҡаныңды. Шуға ҡурҡыштарынан алып таштадылар, ти, беҙгә береме булып ҡуймаһын тип. Үткән аҙна таш-та-тоз теге төрөк лицейындағы классташтар менән һуғышып киттем. Ана теге былар нәмә яҙа башланы. Мин бынау заводтар менән тураһында әҙерәк яҙғайным, теге бомбалар төштө тип. Нәмә һөйләй башланылар. Анда бит кешеләр эшләй беҙҙең. Һин нисек уларға мәрхәмәт күрсәтмәйһең? Ана украиндарга 4 йыл бомба яуа, сивитһеҙ, бер нәмәһе ултыралар. Бер кем дә мәрхәмәт күрһәтмәне уларға. Үҙҙәрен башына төшә баштағайны, булар теге һөйләнә башланылар, уяна башланылар. Менә шуларҙың теге әшәкелектәренә, 200-лектәренә ҡарап, тегеләр менән таш-таш һуғыша баштағайын,
Минле унан да алып таштандар. Төрік лицейінде оқыған егіттердің баштары эшлемей, минимум яртыгын 70%-ын. Шуға Ишмурат, мына хин ысынапты кешінің башы бүтүндәй эшлемей. Мен теге анауынды алдыңғы егіттер бүтін Башқұртстандан туплап, иң ақыллыларын әлленсе имтихан эшләп, шуларды берерге йыйып, әлленсе тел өйрәтеп, дөньяның төрле ерләренә ебәреп, шуларды кире укытырып килеп, шуларды мына ысым барлыкты күрмәгәс, ябай халыктан нимә көтәргә була? Ысынап та аптырак. Минем мына хәтта шуларды күргән булар нимәләр язганын. Мы за великую Россию тип язалар еще, оялмай да. Тәүбә эстәгъфир. Мен беләм инде уны кем язганын. Менә Азат дигән бере бар. Ул теге Донецкта өйләр эшләй. Теге емерелгән өйләр бар бит әле. Оның теге строительный подрядтары бар. Шуга уга теге Путин акча биреп торгас, оның өчен нәмә инде ул хугыш бинде күп акча эшләй. Шуга шун кемдер теге амуниция бирә хугышка, шундай егетләр дә бар араларында. Кемдер анда нәмәкәй адвокатура менән булыша фәлән түгән теге адвокаттар нәмә бит инде. Әгәр илдә нәмә хәлдәр нык насар булса, уларның эшләре туп-туп була. Шулай бит инде. Теге судебный процесстар күп. Улар бөтәһен дә ошо Рәсәйнең насар хәле аркаһында, я булмаһа башкаларның теге каны аркаһында күп акча эшләйләр. Шуңа күрә теге бөтәһен дә шуны теге таратырга тырыштылар. Беренче Канадада күп кара. Шуңа ул аптырак түгел инде, ябай халык ундай нәмәләрне күрмәгән, шул салават турында. Әле Ишмурат әйтмешләй. Шуан теге команда буенча һин әйтеп үттең бит үзеңдә фикереңне. Бәлки бөтенләй шул теге команданы бөтереп, исемне алмаштырырга. Оны мин дә сын әйткәндә уйлап йөргәнем, ни өчен дигәндә хакыйкатьтә теге әдмәт якындан карап күзәтеп барам инде. Ислаптан дөрес әйтеп үттең, бит 11-нче урында торабыз. Иң аста үзебезнең дивизионда, гомумән минеңчә Россиядә бу хуңгы торабыз. Акбарска еңелдек өлкөгөн 4-1. Күршеләр килеп безне тапап киттеләр. Безнең иң һәйбәт 2 ысынлапта уенчы берһен трактора китте, скандал менән, икенче скандал менән Акбарска китте. Иң һәйбәт, иң күп мәри алгандарына Лива дигән. Әле Акбарс тракторда уйнай, канадиста тип. Вот. Әле Рәсәйдә иң күп мәри алган кеше булып тора. То есть без иң һәйбәт егетләрне югалттык. Ләкин минеңчә ул финанс белән бәйле, унда теге бер дур скандалдар булган, әзмә карап үткәннем. Башкортостандың бюджеты шутиктен нашар. Башметов мында бөтенләй акча бермәй улар язалар, ләкин теге Сечин алгандан алып ул Салават Юлаевка акчаны бөтенләй бермәй башландар. Чөнки улар теге прибыль белән бәйле. Аларның хәзер теге прибыльдәр булмагыз бирә алмай. Шуңа күрә теге Башкортостан үз кесәһеннән тегеләргә акча бирә. Шул теге көрсөктән сыгыр өчен әдмәт теге Һәүдең өстендә калыр өчен иң һәйбәт уенчыларын хатырга мәҗбүр булдылар. Шуга бәлки ул теге Салават исемен алып ташлау менән дә бәйле түгелдер, может. Ләкин теге финанс яктан ул клубты Һәүдең өстендә тоторга бөтенләй акчалары калмады. Ысын әйткәндә хәл шулайрак. Но бер яктан нәмә булды инде, теге символичный инде. Бер агнала ысын әйткәндә Салаватты алып таштаннар инде, теге һәйкәлде вис теге быгаулап, элекке теге кандалларга бәйләгәндә. Икенче яктан теге Салават Юлаев клубыла иң әлләгәдә Тәңәрәй шан Салават нефтеоргсинтезга бомбалар барып берде бит инде. Бөтенләй теге Ишмурат әйтмешләй тарихты безнең юып таштарга тырышалар инде. Вай. Кургынч вакытта яшәйбез. Әйткәндә, шуга теге безнең ысын шул зур максат инде бердән-бер генә ысын әйткәндә без объектив рәвештә Башкортстанда булган хәлләрне яктыртып барабыз. Кешеләр безне карап баргандар, кыен булгала, лайк кургандарында, лайк куйгандар, таратгандар бер-беренә. Һин әйтмешә әйткәндә фикерләрен дә әйткәннәр, нимә турында һөйләшү ишкиләре килә, шул теманы без күтәреп чыгарга гел әзер торабыз. Реклама. Ошо китапты укыгандар. Ошолай хәлдәр барһа, был китапты тыясактар ул. Күрергез әле. Элеп Мин куйдым. дә шуны уйлап йөрим. Бүген Руслан һинең интернетыңдың юньле булмавы гына исте бушырды инде менә. Прямо шундый рәхәт һөйләшү булды бүген, име? Һүрәтен кат. Яра, мин килә һадна насар булган машинаны Карап сыгып, утырабыз. машинаны сыгып һөйләшермен. Яхшы егеттәр, безнең бүгенгә итеп торыр ул. Барыгызга ла зур рәхмәттәр, һау-сәламәт булыгыз. Без үткән атнала ничек һөйләшкән идек, ничек итеп һаулашырга.
Исән һау булып торыгыз дип әйтергә тейем. Барлык караучыларыбызга шулай ук зур рәхмәт. Кемдер лайк куя, комментарий яза, һәммәгезгә дә зур рәхмәтләребезне җиткерәбез. Әүдем булыгыз, ситтә калмагыз. Безнең дә күңелләребездә үсә, дәртләнеп китәбез. Менә темалар уйлайбыз, шуны язгандар, безне мактагандар дип уртаклашабыз, һөйләшәбез, шатланышабыз. Шуның өчен безнең тамашачыларның фикере безнең өчен бүгенге көндә төп фикер. Э, Безнең өчен төп күрһәткеч һәм безне күтәргеч дигән шулайрак. Яхшы егетләр, исән һау булып торыгыз. Киләһе атна яңынан Исән һау. Исән һау.